2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi phasalo Ambassa mondolni Jagannathpur amchaio nogo nogo thangwi chongmarini pirmung khlaikha salka Tripura ni MP Rebati Tripura. Nogo nogo thangwi pirmungni jorao MP Rebati Tripura ni logio tongkha Dolai Hangkorni BJP Jonojati Morchani achukphang Amit Kumar Reang. A salo Jagannathpur amchaini lukurokni nogo nogo thangwi laithangnai bisi bani jorao haphangni bwkhaktwi tamo tamo mankha, abono twi lukurokni khuktwi phirokmung khwnakha Dolai Hangkorni probari MP Rebati Tripura. Chwng gore gore BJP, orthat joto nogono BJP sorkar phaimani pore tamo subida mankha. Othoba protek nogo BJP ni kokno chwng twlangwi thana nangnai. O je kormosuchi no twi chwng tini Ambassa mondolni Bidhan Sabha kendroni chini omo wngkha Jagannathpur. O kamio chwng tabuk nok nok thang tongo. Chini duita kok, ek wngkha sorkar je chwng sujog subida rikha, abo public jonogon ma mankha maya. Ar ekta hinkhe jonogon chini sorkarni bagwi tamo poramorso ri. Ek wngkha chwng jonogonni prostab bo twlang thango, ek wngkha sorkar jeta rio abo kubui kubui ma mankha maya. Twi, hor, current, bibhinno je gas ni iye rok, onnanno je facilities, abo chwng nai tongo. O elaka o joto nogo chwng thangkha, maximum nokno kuno na kuno subida mankha. Hoi mairung mangna phano mano, hoi current ba hoi gas connection phano mankha, twi ni subida mankha, abo hai joto nogono. To chwng jonogonni aro chwng kobongmung narugo, sati sati je 2023 abar jokhon election phainai, chini sorkarno hai na hai abar sujog rina bagwi. তোলা সম্ভব না। তবু আমাদের এই আমবাসার জন্য এবং পুরো ত্রিপুরার জন্য কি কি করা হয়েছে, এগুলি আছে নিশ্চয়ই। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা। আপনি কোন এখন আমাদের সরকার আসার পরে আপনি কি মানে সুবিধা পাচ্ছেন? আমরা এমনি তো আমরা চাই না, দেশের লোকে তো ভালো হয়েছে।